Pini ilitum Karbi Nationalist Youth Council mate chihek pen KNYC pen abangke mei phanangkok. Athe abangke lahenlo, non malom chethang kluk cash for job alamthe aputhaksi Karbi Anglong arat aphan pachini aphansi pini abangke mei hangpon padoponlo. Nanglitum anuttin chini tahai bom mene, cash for job pu alam ke akimi kalilo. Kedamtang arni setame komane CM pu a girlfriend pu amen chekrong pen lapuson tangka kachopanglim lapuson na dolo, lapen mane ke EM CM arleng kethe pu amen pen, chini chethek pu amen pen la kedukdet arat aphi kechungsik pen tangka endet pen voreng pipedet lapuson ta dolo. Non hejong ta media thengno, media thengno an atumi ene atumi dik malom na klang-iklo, inut abangpi amen lake Sangita Tissopi, alangli setame ke-ongdung kedukdet keboidet a-ove kimi atum aphan job nangpiji pu amen pen alangli alak alak kachongtipdun lapusonsi arjulonglo. Lapen kachinidun ateng lo tang as per media reports, la Sangita Tissopi pu abangpi alangli job kepiji pu amen pen approximately 52 lakhs lapuson chodet pusonsi alam ta nangklangpon dolo. Lasi nelitum song ahin pen ke kipuji abangke prapjin pen labangso aputhak cash for job komat mat si involvement doma, alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen FIR piponsi papanep lap nangji lapen nelitum kachini ateng lo pulotangte labangso kechokche along cash for job along abangke Sangita Tissopi detji, tang Sangita Tissopi detji kali, ladak along ke akaprek kaprek atum na do tahai. Lapen kachinidun ateng ke lahai along ke areket hitam si nelitum reports kelong. Lasi labangso aputhak abangke totally si tarlip si alanglitum aphan ingnang nangji lapen alanglitum kechotang atangka rat aphan pachitu aphansi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen alanglitum saideng pon nangpo. Lapen ison alam Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung. Monit atum abangphutin kedukdet keboidet abangphutin setame, badu setame, voreng amen pen ke tangka kepiji aphan ning hanghe. Ahem arit chejorset, chainong chejorset pen tangka kepiji aphan ning hanghe. Bonsetame kopi pulo non apor tangka kepi nangkok ti. Labang ilitum kachinine ke kenangsot. Pinpur ame kedamtang arni ta nepotism pu aputhak ke nelitum chesongponlo, council adon ri along ta. Haladak along abang ta kopilo keklang abangke, keplang kephi komane EM adon arap mane kethe keding adon arap political backing atumsi haladak ta sakuri chepalong chot lapuson dolo. Haladak merit list along keklangdun kedukdet pu ajoine alangtum aphan ke pipedet lapuson ta dolo. Mat non abangke rat along isi message asonsi damronglo je Karbi Anglong Autonomous Council along ke merit basis pen ke piponpe pu, laso ajoine si ning kebi lason dokok apor ahut komane inut banghini fraud abangphu abangphi atum ke ale cho-en pensi ladak adak chijokdun pensi sakuri nangpipo pu amen pen alak alak lapuson kecho ta alam ke nangdukpiklo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen until and unless job recruitment process along fairness lapen transparency dengde tik ke lapuson alam ke nangklang bomlang. Lapen ako neli kipuji abangke labang non nangkeklang, non atum idik het lapen Sangita Tissopi aphan tangka kipi pen sakuri longledet pu allegation kipi akoi karvak pon hai abangphi atum ta kedukdet keboidet ahem si vanglo. Tangka kipi aning hanghelo, bonsitame kopi pulo pinangkok ke. Kipi nangkok athe abangke Karbi Anglong Autonomous Council merit basis pen pipe ke. Sakuri ke majok rar idu. Labangso sakuri alanglitum non kachepalongji aphan le kalili kalanglang atovar si dam nangkoklo. Lasi directly or indirectly Karbi Anglong Autonomous Council atum si youth atum aphan cash for job anatthu a-line kepadamji aphan ke alanglitum si encourage lo pusi neli kipu damji. Lapen nanglitum anuttin chini tahai lo mene Karbi Anglong Autonomous Council along ke sakuri kachepalongji aphan ke EM CEM ahem dam nangkok. Lake alam kimi kalilo. It's a open secret. Tangte inut abangphi abangphu sakuri kachepalongji mane CEM EM ahem dam nangkok pulo tangte haladak ta keplang kephi jakong itum si longji. Komane EM a-backing avedet, mane CEM a-backing avedet, komane tangka avedet atum longledetji ke. Lake, lasi nelitum ahin pen ke labangso cash for job ajutang pajutji pulo tangte kinep chot kechokche la Karbi Anglong Autonomous Council ahin prapjin pen la 30 department along recruitment process an ke transparency lapen fairness pen dovek nangpo. Kali pu tangte kevangji lang o itum ta kachojokdun hani phere dopo, kali setame kaphere phere dopo, la-an det kali alanglitum ke lason atovar si mung ota dam-ik bompo. Lasi labangso cash for job ajutang langno kapavirji aphan Karbi Anglong Autonomous Council la CEM pen chenglok alanglitum atoi ani AEM along setame alanglitum arideng si dolo, lasi labang ningthelo, alanglitum kevangji lang arni setame labangso aputhak cash for job aputhak ke prapjin pen action enpo lapen kapavirji aphan si alanglitum keklem aphan si bor-ipo pusi ningthelo. Labangso cash for job along ke hala tangka ke-en atum ta illegal lo. lapen tangka kipi atum ta illegal lo. Tangte hala kipi atum aphan abang kopilo puji nanglitum asong ahin pen? Mo pen hejong na neli pulo ke. Kipiji aphan badu ta ning hanghelo. Karbi Anglong ta hako ason kalilo, non Karbi atum ke kethek kere atum dopiklo, BA, MA kepass atum dolo, PhD kepass atum dopiklo. Setame pini arni kopi pusi latum koiruilo, la nanglitum matha ik tha. Kekoirui athe abang ke alanglitum ke keplang phi osomar kali. Political backing ave. Tangka maha kave pusi koiruilo. Tangte la jongsi sakori ke majok ra idu. Jongsi lahai osomar atum aphan deserving candidates atum aphan alanglitum piponpilo putangte komatne ladak adak an chijokdunpo on the pretext of giving job. Adak an chijokdun pen ne sakori nangpiji pulo tangte majok apipo. Non latum det kali, neli setame lake pipo. Lake ahokpet alam abang ke. Lapen nelitum asong ahin pen ke stand ke klardaklo, non pu-an nepotism ahin pen kedamtang arni chesongbom na, kevangji arni na chesongbompo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ithepetlo puji, ladak along abang ke alanglitum kapeprai aphan klemlo, kali putangte nelitum kevangji lang arni abang ke sodak pen chesongpo, mate labangso kachesong ke do or die lo nelitum ahin pen ke, lapen nelitum non isi kamatha nangkok athe, athema lapuson aphong aphong kopi pulo nangcheplang baret ke fraud atum. Komatne political backing, political party, komatne political politician atum ladak backing pidun doma. Lapen non matha nangkoklo, je Karbi Anglong Autonomous Council atum ta alanglitum durjoy ateng lo putangte alanglitum ta kacherap do. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum Sangita Tissopi labangso cash for job along kacherapdun ave pulo tangte prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen action enlo, alanglitum labangso aputhak abang ke stand clear chepaklang, kali putangte kevangji lang arni abang ke rat atum matha detpo, Karbi Anglong Autonomous Council atum si ketoilo pusi matha detpo. Lapen ison alam ipu kangtung, Karbi Anglong Autonomous Council ke non kopisi mandetlo, isi industry asonsi mandetlo. Dak along abang ke keplang kephi atum si boreng le puno, contract le puno, keplang kephi atum aphansi pivaret kedukdet keboidet, ariso ejang no mane piponpe, lasi nelitum thihek pen kipu kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council Authority non kacharibom CEM, EM atum ke pro rich, alanglitum ke kedukdet apharman kali, alanglitum ke kedukdet keboidet ahotur pusi neli pudamji.